Bonjour, un petit outil que je viens de découvrir qui s'appelle Typing Test. Alors je pense que ça peut être sympa pour les profs d'anglais. Donc en fait quand vous arrivez sur cette page, la typingtest.com, vous avez One Minute Typing Test, donc vous pouvez choisir, donc je vais garder ça mais ça peut être plus. Vous pouvez choisir la difficulté de votre texte et même après il y a professionnel ou voilà, donc on va mettre easy et on va commencer. Donc c'est juste voir comment vous écrivez, si vous écrivez rapidement ou pas. Alors j'ai pas vu si effectivement il y avait possibilité de mettre en français. Il faut que j'examine ça. Voilà, ça va peut-être être un peu long parce que voilà, mais ça peut, je trouve ça sympa parce que comme ça fait un peu réfléchir les élèves. Alors je dis pas que c'est pour une performance en, comme on disait dans le temps, en dactylographie, mais ça peut être justement les habituer à voir un peu de l'anglais un peu plus longtemps. Alors je fais au mieux, mais en parlant c'est pas évident. On va finir jusqu'au bout pour voir après ce que ça vous donne comme réponse. Donc il n'y a plus que ça vous indique les fautes et vous pouvez ne pas les corriger. Voilà, donc là on y est, ça va couper tout seul. Voilà. Donc après ça vous donne un résultat, donc je tape à 36 mots par minute et donc justement alors en cliquant là-dessus, voilà, ça vous donne des informations. Donc est-ce que je suis dans la moyenne, est-ce que je suis plutôt rapide, tout ça. Et puis après, donc vous pouvez refaire un test où il y a aussi, alors là j'ai regardé un peu sur le côté, mais libre à vous de regarder. Donc il y a des cours pour aller plus vite, et puis il y a aussi des jeux. Donc voilà, il y a des jeux de vitesse ou des jeux un peu sympas à explorer. Voilà, je sais pas si ça vous sera utile, mais je trouvais ça plutôt marrant. Bon courage à tous!